بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. الحمد لله. الحمد لله, оцу АллахӀ Далла хастам бу-кх. Оцу АллахӀ Далла хастам бу-кх шен дин даиман лардеш волчу. Оцу АллахӀ Далла хастам бу. Сийдолу Къуръан чохь ша ма-аллара, Ӏазза ва Джалла: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Ша доссийна и Къуръан, шен дин, шен хьехам а, боху АллахӀ Дала, ша баккъалла а лардеш ву, лардийр ву АллахӀ Дала. АлхьамдулиллахӀ, оцу АллахӀана хастам бу-кх, шен дин даим лардеш волчу, и лардойтуш шен-шен заманна Ӏелам нах, оцу Ӏеламчу нахе дин лардойтуш, умматехь Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматехь чиркхаш санна даим леттина хила болу Ӏелам нах бина волчу. АлхьамдулиллахӀ. Таханлера вай дийцар, иншааллаху таӀала, хир ду вай хилла болчу имамашха дуьйцуш. Уьш муьлш бара? ХӀара ислам дин Дала, АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла, шен ислам дин ша лардеш ву ма-аллара, и лардан хьакъ болуш болчу нахе шен ислам дин хидмат йойтуш лардайтина. Вай дийцар хир ду тӀе-тӀе, иншааллахӀ, Абу Хьанифа, Малик бин Анас, Мухьаммад бин Идрис аш-ШафиӀи, Ахьмад бин Хьанбал, Дела реза хуьлда царна. Царах дуьйцуш цхьацца дарс йийр ю вай, иншааллаху таӀала, Делан пурбанца. Оцу виъ имамах вай хӀунда дуьйцу? Шайн дуккха Ӏелам нах, аимматаш, дуккха имамаш шайн тӀаьхьа а бозуш, шайн коьрта хӀоьттина мазхӀабаш долуш, оцу некъаца, оцу мазхӀаб некъа тӀехь некъ буьллуш нахана и фикъхӀ даржийна, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматехь и дин даржадарехь къа а хьоьгуш, иджтихӀад дешна, оцу белхаш тӀехь болх беш дуккха къа а хьегна, Дала шен дин лардайтина болу нах уьш хиларна, амма делахь вай санна Дала кхоьллина адамаш уьш долу дела. Церан дийцаршха вайна йоккха тергал дан, Ӏибрат долу дела, вайна цуьнгахь боккха тергам болу дела, вай адамаша, вай долуш долчу тарих, вай исторехь, хӀара ислам дин вай довзарехь кхин а са а даха, вайна вешан имамаш муьлш бу хаийта. Дела реза хуьлда царна, хӀара ду-кх хӀара ислам дин. ХӀара ду-кх хӀара хӀокху имамаш лардеш, АллахӀ Дала оцу цхьацца нахегахула лардеш шен ислам дин латтийна, царах цхьаъ ву-кх Абу Хьанифа, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. И Абу Хьанифа аьлча вевзаш ву вайна, билггал дукхахболчарна и мила ву аслунгара дуьйна вовзийтича кхин а дикахь хир ду. Абу Хьанифа олуш хилла цунах, амма цуьнан шен цӀе ан-НуӀман бин Сабит хилла. НуӀман бин Сабит. И НуӀман бин Сабит ибн НуӀман ибн ЗутӀи аьлла, иштта шен дайшкахула хьавогӀуш ву и НуӀман вара иза, Сабит кӀант. Юха НуӀман кӀант, Сабит кӀентан кӀант. Яъни оцу НуӀман, оцу Абу Хьанифа цӀе а хилла НуӀман, цуьнан деден цӀе а хилла НуӀман. Цундела ан-НуӀман бин Сабит ибн НуӀман ибн ЗутӀи. И вина, Дала къинхетам бойла цунах, хиджри долуш долчу 90-чу шарахь. ТӀаккха григорианский календарьца вай ягар еш йолчунца лерча, 699 хуьлу, 699 год. Иза дуьнен чу ваьлла Ӏабдул-Малик ибн Марван, Дела реза хуьлда царна, халиф волчу хенахь. Куфа олуш йолчу, Багъдад, оцу Ӏиракъе, оцу чу йогӀуш ю иза Куфа. Оцу Куфехь дуьнен чу ваьлла иза, цу заман чохь и Куфа олуш долу шахьар Ӏилма Ӏамадарре, Ӏилма шена чуьра хьаоьцуш йолчу шахьаршха уггар коьрта шахьар яра иза. Цу чохь фикъхӀ, хьадис, къираат, лугӀат, ислам дин, оцу Ӏилманашкахь бахьсанаш еш баккхий Ӏеламнах шена чу а болуш, йоккха гӀала яра иза Куфа. Цу Куфехь дуьнен чу велира Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла цунах. И Куфа шайхашхий, Ӏилманахий, имамашхий юьзна яра иза, маьждигаш цунна дуьзна дара оцу хан чохь. Иштта Абу Хьанифа оцу шен Куфа олуш йолу гӀали чохь мутаӀелим волуш, Ӏелам саг волуш, цу чохь Ӏилма Ӏамо волавелла иза. Жима ша бер долчу хенахь дуьйна Къуръан дагахь Ӏамийнера цо. Иза шен деца йохк-эцар лелош хиллера иза. ТӀаккха шен йохк-эцар лелорехь берахь дуьйна Ӏилма Ӏамош хиллера иза, амма хьал долуш болчу, таро йолуш ден-ненан хиллера иза, шен деца йохк-эцар ян водара иза. Юха шен жималлехь Ӏилма Ӏамош, къахьоьгуш волчу хенахь, и вайнера Ӏамиру ШаӀби олуш волчунна, воккха факъихӀ ву иза, фикъхӀан воккха Ӏелам стаг хилла церан заманахь. Цунна кхуьнан хьекъал а, кхуьнан ира эс а, память, цуьнан болуш болу, цуьнан ка далар, цуьнан каде хилар Ӏилмангахь шена дайчи, оцу Ӏамиру ШаӀбичо элира цуьнга: «ХӀай кӀант, — аьлла, — ша хьоьга весет дийр дара, Ӏилма Ӏамо деза ахь». Ӏилма Ӏамо деза ахь аьлла, цо аьллачунна жоп делира ша Абу Хьанифас. И Ӏилма Ӏамо волавелира иза шен гӀали чохь, оцу Куфехь, баккхий хилла болу шен заманан Ӏеламчу нахера Ӏилма лахьош, цаьргара Ӏилма гулдеш волавелира иза. Абу Хьанифа Хьаммад бин Аби Сулайман олуш волу воккха шайх хилла, Дала къинхетам бойла цунах, и Хьаммад волчу Ӏилма Ӏамо вахара Абу Хьанифа. Иштта имам ДжаӀфару Садикъ олуш, кхин цхьаъ гӀараваьлла имам вара оцу Куфехь, оцу шина имамера Ӏилма а оьцуш дӀаволавелира Абу Хьанифа. Иштта Абу Хьанифас олуш ма-хиллара, иза шина стагах ша тасавелла ца хиллехьара, шена Ӏилманах кхиъна хир вацара ша олуш хилла. Яъни Хьаммаде, имам ДжаӀфаре, оцу шингара ша Ӏилма оьцуш ца хиллехьара. Оцу Хьаммадас цхьана дийнахь аьлла хиллера, хӀокху ша Абу Хьанифате: «أندفتني يا أبا حنيفة». ХӀай Абу Хьанифа, шегахь мел долуш долу Ӏилма схьаоьзна ваьлла-кх хьо шегара. Яъни, ша долу хӀума шегара Ӏилма кхачам боллуш, ша реза воллуш Ӏамийна-кх ахь, хӀай Абу Хьанифа, аьллера цуьнга цхьана дийнахь оцу Хьаммадас, Дала къинхетам бойла цунах. Хьаммад веллачул тӀаьхьа оцу Хьаммаде тӀаьхьа бозуш, яъни цуьнга Ӏилманга ладугӀуш, цуьнгара дарсаш оьшуш берш, уьш берриге Абу Хьанифате хьабирзира. Цу хенахь Абу Хьанифата 40 шо хан яра оцу заман чохь. ТӀаккха 18 шарахь оцу Хьаммадца Ӏилма Ӏамош вехнера Абу Хьанифа. Тахана вайн дуккха го цхьацца Ӏилманаш Ӏамош 3 шарахь, 4 шарахь, 5 шарахь, 10 шарахь. Амма Абу Хьанифа оцу шен цхьана устазца 18 шарахь Ӏилма Ӏамош вехнера ша боху. 18 шарахь оцу Хьаммадера Ӏилма Ӏийцинера ша. СубхьаналлахӀ, ма даккхий Ӏилманаш, ма беркат хилла церан заман чохь. Тахана йолуш йолу фитне заманангахь массо а декъашка бекъабелла адам массо а хьере а хилла, массо а да шен-шен тобанаш ян гӀерташ декъаделла, амма цу заманашкахь и Ӏелам нах шайн Ӏилманца Ӏамал а еш, шаьш маттехула дӀаалале хьалха, оцу шаьш олуш долчул хьалха Ӏамал а еш, оцу Ӏамалца нахана шайн дин даржош хилла нах бара уьш. Дала къинхетам бойла царах. И Хьаммад веллачул тӀаьхьа и тоба кхунна мутаӀеламаш Абу Хьанифа волчу хьа а бирзина, кхуьнца кхидӀа Ӏилма а Ӏамош буьйлабелира уьш. Амма Абу Хьанифа шегара ша-ша дош кхуссий, иза мазхӀаб яздеш вацара иза. И Абу Хьанифа муха хилла аьлча, шен мутаӀеламаш юккъе а дуьллий, далил, цхьа шен масъалат хьадеъчи, оцу масъалатехь шен мутаӀеламаш юккъе а дуьллий, цара бахьс йора оцу Ӏилманга. Уьш хьовса а хьовсий, нийса ду, дац талла а толлий, оцу Абу Хьанифатна хьалха цуьнан мутаӀеламаш хилла, баккхий гӀарабевлла Ӏелам нах, царах уггар коьртаниг Абу Юсуф олуш хилла, тӀаьхьо Абу Хьанифат дӀакхелхинчул тӀаьхьа къади лил къудат хӀоттийна хилла, къеданаш тӀехь къеда хӀоттийна хилла иза церан заман. ТӀаккха иштта цуьнан мутаӀеламаш юкъахь хилла Мухьаммад ибн ал-Хьасан, вуно гӀараваьлла Ӏелам стаг хилла цуьнан заман чохь. Аш-Шайбани, Мухьаммад Шайбани аьлча вевзаш ву иза. Иштта Зуфр бин ХӀузайли, Хьасан бин Заяд олуш баккхий, жайнаш яздина, тахана динехь дуккха нахана бевзаш болуш, шайн яздина даккхий жайнаш долуш Ӏелам нах бу уьш, уьш цуьнан мутаӀеламаш хилла Абу Хьанифатан. Иштта и Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла цунах, царна юккъе а дуьллий, шен масъалат, цара хьовса а хьовсий, таллам а бой, уьш берриге реза а болуш цхьаьна шаьш хилчи, иза мазхӀаб чохь сацадо. Абу Хьанифа ша шегара юккъе дохуш хӀуманаш цхьаболчу нахана цунна тӀе ма-кхоллара, Абу Хьанифа иштта хилла, Абу Хьанифа вуьшта хилла бохуша, цунах дуьйцуша, вон хӀуманаш дийца цхьаболу нах шайн маттанаш, шайн дӀаьвшин меттанаш хьадиста буьйлабелла гайна вайн дуккха. Уьш хьекъал ца хилара, сонталла а иза. Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла цунах, баккхийчу имамашах имам вара иза, дика хир болу Ӏеламчу нахах Ӏелам саг вара иза. Оцу Абу Хьанифа, АллахӀа къинхетам бойла цунах, муха саг хиллера аьлча, и Абу Хьанифа шен мутаӀеламашна харжеш хиллера цо. Масалан, Абу Юсуф дийцина, Дала къинхетам бойла цунах, цуьнан мутаӀеламо, ша цхьайолчу хенашкахь шен доьзалне царна напха лаха дезаш, Ӏилма Ӏамо шен ца кхуьуш ша висине хаа ваьлча, Абу Хьанифат харжора шена, яъни ахча лора цо шена. Шен доьзална тоьучул харжора, яъни Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла царах, иза ахча долуш, хьал долуш, таро йолуш болчу доьзалера а хилла ву ша. Иштта шен доьзална 20 шарахь герга напха оьцуш латтадора ша цуьнца Ӏилма Ӏамош вухуш, боху Абу Юсуф. Оцу Абу Юсуф боху: «ما رأيت أجود منه». Оцу Абу Хьанифатал комаьрша волуш саг гина вацара шена. Цхьана дийнахь Абу Юсуф ша элира боху оцу Абу Хьанифате: «Хьол комаьрша волуш саг ца гина-кх шена». ТӀаккха Абу Хьанифат элира: «كيف لو رأيت حماد؟» Шен хилла волу устаз Хьаммад хьайна гинехь муха хетар дара хьуна аьлла. И Хьаммад хьуна ца вовзарна боху ахьа шена, Хьаммад шен хилла волуш волу устаз, и санна комаьрша верг шена а ца гинера хьуна бӀаьрга аьллера Абу Хьанифас. Иштта и Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла цунах, и шен мазхӀаб яздан волавелира, и мазхӀаб муха ду шуна аьлча, иза Ӏелам стага цуьнан заман чохь, шен заманахь хилла воккха Ӏелам стаг ву, баккхий Ӏеламчу нахера масъалаташ хьа а яздеш, дуьххьара ислам динехь фикъхӀ яздина, и фикъхӀ охьадиллина волчарах дуьххьарлера имам ву Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла цунах. ФикъхӀ, вай ма-аллара, цу юкъе догӀуш дуккха хӀуманаш ду, ма-дарра аьлла, вай кхеташ долу маттахь юриспруденци цу юкъе йогӀу, тӀаккха массо а ахькамаш охьа а дуьллуш, пачхьалкх юкъара долуш долу белхаш, тӀаккха пачхьалкх чоьхьа долу белхаш, арахьа долу белхаш, тӀаккха церан массо а агӀо йолуш йолу экономический, хозяйственный строй, массо а оцу юкъа догӀуш долу хӀуманаш, адамашка хӀора стаге шен дегӀе догӀуш, хӀора доьзале чу догӀуш, массо а лакхара болу бохь тӀера, буххара уггар лахара лай бараме кхаччалц массо а хьалехь догӀуш долу ахькамаш оцу фикъхӀан юкъа догӀу, и фикъхӀ яздеш, и Абу Хьанифа волаваллалц, и фикъхӀ вовшах тухуш, цунах некъ биллина ца хилла цуьнан заман кхаччалц Ӏеламчу наха. Делахь факъихӀаш хилла, баккхий фикъхӀ хууш хилла Ӏеламнах шай-шай дарсаш еш, делахь яздина охьадиллина мазхӀаб ца доладелла, Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла царах массарах, цо дуьххьара яздина ду мазхӀаб, яъни фикъхӀ дуьххьара яздеш волавелла иза. Цунна шен бакъонаш, правилаш охьа а йохкуш. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу хенахь дуьйна а хилла ю шуна. Иза мубтадиъ хилла вац иза. Иза бидӀат лелош ца хилла Абу Хьанифа. Яъни къаӀидаш юкъа а йохуш, фикъхӀангахь ша-шегара белхаш юкъе а бохуш, и дина цхьаболчарна ма-моттара, Ӏилма доцучарна, жехӀилчу нахана ма-моттара, шийгара хӀуманаш яздан ца волавелла иза. И Абу Хьанифа, и вале хьалха цунна хьоьхуш болу устазашна гергахь, царна хьехна болу асхьабашна гергахь, царна хьехна волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ислам дин царна хьадуьйцуш дуьйна дӀа къаӀидаш хилла и правилаш. Делахь оцу цӀераш ца хилла яздина. Дуьххьара вайна ма-хаъара, имам ШафиӀи ву, Дала къинхетам бойла цунах, и усулул фикъхӀ яздина. Усулаш, фикъхӀан усулаш дуьххьара ШафиӀичо яздина, цо дехкина. Амма и къаӀидаш цо яздина, амма фикъхӀан дуьххьара яздеш дӀаволавелларг Абу Хьанифа ву, Дала къинхетам бойла цунах. Оцу Абу Хьанифас боху ша, цо аьлла долчу дешнех дора, Ӏеламчу наха шайн зӀенца хьадохьуш ма-хиллара, цо аьллера: «إني آخذ بكتاب الله إذا وجدته». Ша АллахӀан Къуръан чуьра хьукм цхьа масъала деачахь, оцу хьукм далош ша цунна Къуръан чу хьожий хьаоьцу ша цунна хьукм. Юха боху цо: «فما لم أجده فيه أخذت بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم». Амма нагахь санна оцу Къуръан чохь цунна догӀуш долу вадихь билггал шена хьукм ца дайча, суннат чу вузу ша, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгара хьадис ду дац хьожу ша. Цуьнан хьадисца Ӏамал йо ша. «فإذا لم أجد فيها أخذت بقول أصحابي». Дела реза хуьлда царна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш даш чу вузу ша, хьадис шега кхаьчна дацахь. Яъни, шадолу хьадис чу лоцуш, массо а хьадис хьакхаьчна ма ца хилла цаьрга цу хенахь, массо а стаге, цхьаццангахь шен-шен гулделла и хьадисаш, делахь массо а кепара хьа а эцна, дӀадийша гӀовшах тоьхна ма ца хилла и хьадисаш, шаьш тӀаьхьабевлла лелаш, бахьс еш, талла а толлуш, цхьацца хьадис юха, шена и хьадис карадеъчи, цуьнан зӀе талла а толлуш, и цӀена ду дац хьожуш, царна боккха болх хилла царна бан безаш, цара бина и белхаш, цундела вайна атта хьакхаьчна и Ӏилма. Тахана вайна гулдина хьадеана долу хӀара хьадисаш, хӀара массо а вайна хьагуш долу, яздина, охьадиллина долуш долу хӀума, цара хӀетахь хьегна долу къа ду иза. Цара хӀетахь болх бина, къа а хьегна, тахана вайна атта дина. Цара къа хьоьгучу хенахь беркат алсам хила, цара атта дина охьадиллича тахана вай хӀара атта долу дела, кхин а атта дан гӀерташ, кхин мухӀли, цунах хийро ледарло дукха йо вай цаьрга диллича. Дуккха а ледарло йо вай цаьрга диллича. Иштта оцу Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла цунах а, царах массарах а. Иштта боху цо цул тӀаьхьа оцу асхьабашкара дош шена ца карийчи: ثم لا أخرج من قولهم إلى قول غيرهم، فإذا انتهى الأمر إلى إبراهيم والشعبي والحسن البصري وابن سيرين وسعيد بن المسيب فلي أن أجتهد كما يجتهدون. Юха боху Абу Хьанифас, оцу чохь ша хьаьжчи, асхьабашка, цара аьлла цунах хӀума ду дац хьожий, цу чохь шена ца карийчи, масала, боху ИбрахӀими, я ШаӀби, я хӀара бевлла Ӏелам нах хилла бу уьш церан заман, Хьасанул Басри, Ибну Сирин, СаӀид ибн ал-Мусаййиб, и санна болу Ӏеламчу наха аьлла аьлла долчу хьоле хьукм даьккхичи, цара санна ижтихӀад ша до, яъни церан санна Ӏилман дарже хьалакхаьчна, ижтихӀад дешна, оцу ижтихӀад цанни, ша бохург ду ижтихӀад, къахьегар бохург ду иза. Муьлхха а хьукм хьа а далийна, цунах дала жоп долуш стаг хилар, фатваш дӀа а луш муфти хилар, доккха Ӏилма хилар белгало иза. Оцу Ӏилман дарже ша кхаьчна уьш санна, ша тӀаккха церан къовла а хьа а ца оьцуш, ша къа а хьоьгий оцу Ӏилман тӀехь, яздо ша шен мазхӀаб чу хӀума аьлла. И Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла царах, иштта шен корта хӀоьттина ижтихӀад деш, шен мазхӀаб яздина цо. Яъни цо ша яздина шен куьйга жайнаш дукха хьакхаьчна дац вайга. Яъни хӀокху заман. ХӀунда аьлча цо ша куьйга яздина жайнаш хилла боху тарих хууш болчу муаррихаш, Ӏеламчу наха. Цунна хилла, делахь цо ша куьйга яздина жайнашха жайна дисина дац, яъни гӀовш тоьхна. Делахь цуьнан мутаӀеламаша Абу Юсуфа, тӀаккха кхиболу Мухьаммад Шайбани, Хьасан бин Заяд, цара яздина цуьнан мазхӀаб охьадиллина. Иштта церан жайнаш ду хьакхаьчнарш. ХӀума Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла цунах, вай ма-аллара, АллахӀ жайнанца, Къуръанца хьукм деш хилла цо, цу чохь шена хьукм ца карийча, Элчан, Ӏалайхиссалам, суннате верзара иза, цу чохь ца карийча, асхьабашка верзара иза, цу чохь ца карийча, ижмаӀе хьажара, ижмаӀ Ӏеламчу нехан барт буй. Ӏеламчу нехан барт тайна цхьа оцу масъалат доьжна дацахь, оцу Абу Хьанифа къияс деш хилла, тарда тӀехьуш олу цунах, къияс бохург ду, цхьа хьадис, цхьа хӀума, аят хьа а далийна, цунах тардеш, оцу тӀехьуш долу хӀума ду иза. Иштта Абу Хьанифа цуьнгара хьа яздина, вай ма-аллара, ша яздинчу жайна хьакхаьчна дац вай. Цхьаболчара аьлла, Фикъхул Акбар олуш долу жайна цуьнан ду аьлла, кхин цуьнгара хьаяздина долу жайнаш, цуьнан фатаваш тӀе а яздина, вайн ма-хаъара, цуьнан мутаӀеламаша сацийна хилла иза. Цара яздина. Иза царах уггар коьрта верг Абу Юсуф Якъуб ибн ИбрахӀим ву, Дала къинхетам бойла цунах. Оцу Абу Юсуфа 183-чу шарахь велла ву иза, григорианский календарца вай аьлчи, 789-чу шарахь велла иза, яъни 799-й, вай дагардеш долчу шерашкахь оцу хенахь велла ву иза. Абу Юсуф Якъуб, иза оцу Абу Хьанифа, цуьнан мутаӀелам хилла ву иза. Иштта Мухьаммад Шайбани хилла, Дала къинхетам бойла цунах, цул ялх шо тӀаьхьа велла иза, оцу Абу Юсуфал ялх шо тӀаьхьа велла Мухьаммад ибн Хьасан Шайбани олуш, Дала къинхетам бойла царах. Иштта оцу Абу Хьанифат мазхӀабехь, оцу Абу Хьанифатий, Абу Юсуфий, цаьршинна барт тайна долуш долу хӀума церан мазхӀаб чохь, цара اتفق الصاحبان олу, оцу шина хьенеха, яъни оцу шина доттагӀчун барт хилларг ду иза. Иза цигахь лууш дерг, церан Абу Хьанифан мазхӀаб чохь иттифакъ олуш долу хӀума, اتفق الصاحبان цара аьлчи, церан мазхӀаб чохь, жайни чохь иштта деъчи, цигахь лууш верг Абу Хьанифа я Абу Юсуф ву, Дала къинхетам бойла царах. Иштта Вайга хьакхаьчна долу жайнаш хаьа, оцу Мухьаммад Шайбаничо яздинарш ду, кхоччуш цо яздина долу жайнаш, тӀаккха царах ду Ал-Мабсут ва Ал-Джамиъул Кабир, Джамиъус Сагъир, Ас-Сайрул Кабир, Сайрус Сагъир бохуш, иштта яздина цуьнан жайнаш ду оцу Шайбаничун, Дала къинхетам бойла цунах. Иштта цуьнан мазхӀаба иштта Ӏелам нах тӀе а гуллуш, цара бахьс а еш, оцу Абу Юсуфа, Абу Хьанифа дӀакхелхинчул тӀаьхьа, керла шега хьадис хьадеача, шена цкъа хазаза долу хьадисаш юха-юха, юха-юха хьа тӀедогӀуш ма хилла, вай дуьххьара ма-аллара, и хьадис шадерг хьакхаьчна ца хилла цара. Юха шега керла хьадис хьадеана, яъни керла бохург ду иза хьадис, кхарна хууш хилла а доцуш, кхарна хазаза долу хьадис ду, хӀокхунна керла ду иза. Сахьихь долуш некъаш тӀехь хьадеа иза, цо тӀаккха къияс динарг, шайн мазхӀаб чохь шаьш толийнарг дӀа а доккхий, оцу сахьихь долчу хьадисца Ӏамал еш хилла. И бу и Ӏеламчу нехан нийса хила болу болх. И ду церан таӀассуб ца хилла уьш. Уьш фанаташ ца хилла оцу хӀумангахь. Цара Ӏилма лохуш хилла, Ӏилмангахь къахьоьгуш хилла, Ӏилмангахь бахьс еш хилла, шайн нийса дерг карийчахьа, шаьш аьлларг дӀа а доккхий, цара хьадалош сахьихь дерг хилла. Уггаре дашо долчу дешнех ма ду оцу Абу Хьанифас ша аьлларг: «إذا صح الحديث فهو مذهبي». Хьадис сахьихь дагӀахь, и ду шуна шен мазхӀаб. Хьадис сахьихь дагӀахь, и шен мазхӀаб ду шуна. Яъни, нагахь санна, шайна хьадис нийса а долуш, цӀена а долуш, сахьихь долуш, шен раъюнал ша, масала, Къуръан чохь иджтихӀад дина, цо адам ма ду иза. Я хьадисехь иджтихӀад дина цо, я асхьабашкахьа, цаьргахьа, я масъалатан догӀуш хьукм ду дац хьаьжна, цаьргахь шена ца карийчи, къияс дина цо цхьаьна тӀедаьхьна. Цо тӀедаьхьначул гӀоле долуш, билггал долуш, хьадис сахьихь хьадеачи ма, цо ша Ӏамал еш ма хилла. Оцу Абу Юсуфа, и Абу Хьанифа дӀакхелхинчул тӀаьхьа, диъолгӀа дакъа оцу мазхӀаб чуьра юхане хийца ма хийцина дӀа а догӀуш, Абу Хьанифас аьлла, хӀара аьллера, делахьа, хӀокхахь сахьихь долуш керла хьадис гина шена. Олий, и дӀа а доккхуш, цуьнан шен заманчу хилла волу, цуьнан шен мутаӀеллимо рубӀ эр ду-кх вай, диъолгӀа дакъа мазхӀаб чуьра, оцу Абу Юсуфа юхане хийцина цуьнан. Яъни сахьихь долчуьнца. И бу Ӏеламчу нехан болх. Уьш цхьа хӀума хьалаьцна хӀокху чохь дерг дай да дац, хӀокху мазхӀаб чуьра аравала мегар дац, кху чуьра доцург деана а дац бохуш дерг, иза таӀассуб ю, иза фанатизм олу цунах. Иза вайна Дала иштта тӀедиллина дац вайга иштта хила аьлла. Я Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедиллина дац, оцу Ӏеламчу наха болх беш, иджтихӀад деш къахьегна, цул тӀаьхьа веанчо кхин а къахьегна, кхул тӀаьхьа веанчо кхин а чӀогӀа хьегна, цул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа кхин а хьоьгуш, царна шайна гучу даьлла-даьлларг вовшийн кхин а цуьнгахь бахьс еш. Масалан, Малик бин Анас, Дела къинхетам бойла цунах, цо Абу Хьанифа мазхӀабе хьожуш хилла, воккха Ӏелам саг хилла иза, цо ши корта хӀоьттина мазхӀаб яздина. Масала, оцу Малики дерриге мазхӀаб Ӏама а дина, цуьнан арааш а Ӏамийна, цуьнан царний, цуьнан фатаваш а дерриг, цуьнан Муватта дагахь а Ӏамийна, имам ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла царах, юха кхин а цӀендеш, кхин а карладоккхуш, ша ца уьш тӀе ца кхиъна долу хьадис шега хьакхаьчча, цуьнца шен мазхӀаб яздина. Юха ШафиӀичо ма аьлла, шен дош, цул а нийса дош, яъни цул нийса ма хир ма ду хьадис делахь. Хьадис шайн сахьихь долуш дагӀахь, ша аьлларг цу хьадисан бӀоста хӀуттуш делахь, ша аьлларг оцу пенах тохе кхоссий дӀадахийта. И бохург цо хӀун ду пенах тоха аьллачу маьӀна вай хьаьжча, Ӏеламчу наха хӀун боху, и хьадис цуьнца Ӏамал яр тӀехь ду шуна ша бохург дан а дац, и дӀадаккха боху маьӀна ду. Цара массара оцу имамо хьан олуш хилларг: «إذا صح الحديث فهو مذهبي». Хьадис сахьихь хьадалахь, и шен мазхӀаб ду шуна. Тахана дуьнен чохь, тахана дуьнен чуьра ша дӀаваьлча, ша юха волу шуна ша аьллачух, хьадис сахьихь долуш, я Къуръанца, я хьадисца, я билггал йолуш йолу нас нийса дерг хьадагӀахь. Дала къинхетам бойла оцу Ӏеламчу нахах. Цара къахьегна, цара иджтихӀад дина, цара и болх бина оцу тӀехь. Иштта и мазхӀаба цо, цуьнан и мазхӀаба гӀарадаьлла оцу Абу Юсуф, къадил къудат, оцу Багъдад чу, оцу Иракъ чу, хӀетахь иза давла хилафа йолчу хенахь, оцу хилафатехьа, оцу къеданаш тӀехь къеда хӀоттийна, цуьнан мутаӀелим, Абу Хьанифа мутаӀелим хилла волу Абу Юсуф, цуьнга холани оцу пачхьалкх чохь, оцу хилафат чохь, иза нах тӀелаьцна долуш долу дуьххьара мазхӀаб хилла иза Абу Хьанифа мазхӀаб. Цул тӀаьхьа даьржина массо а дуьнен чухула, саладжикъаш буьйцуш ма-хаззара жайнашкахьа, цу давлату саладжикъа олу цунах, селджукаш олуш, бевза вайн оьрсийн маттахь аьлча. Церан мазхӀаб хилла, Абу Хьанифа мазхӀаб цара хӀетахь тӀелаьцна лелош, Иштта Ӏусмани, давлатул Ӏусмания олу вай, Османский импери. Цу чохь даьржина гӀарадаьлла мазхӀаб хилла иза Абу Хьанифа, цунна тӀаьхьа баьзна болу Ӏелам нах цигахь дӀасабахар бахьаница. Цигахь даьржина иза, тахана хӀокху сахьто иштта оцу мазхӀабах тасабелла нах карабо, Мисрехь бу, Шемахь бу, Ӏиракъехь бу, Пакистанехь бу, Индехь а, Китайхь а, иштта гӀарадаьлла мазхӀаб ду иза. Иза чӀогӀа Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла цунах, Ӏилма Ӏамош волу стаг, Ӏилма хьоьхуш волу стегца чӀогӀа лерам болуш стаг хилла иза. Цо олу Абу Хьанифас аьлла, Ибну СумӀас боху, шена хезира цхьана дийнахь Абу Хьанифас олуш: «ما صليت صلاة منذ مات حماد». Хьаммад велчхьана цхьаллиг цхьа ламаз ша дина дацара, «إلا استغفرت له», цунна гечдар доьхуш бен. Муьлхха ламаз ша дичи, и шен ламаз чекхдаьлча, оцу Хьаммадана гечдар доьхуш бен, шен ден-нанний, Хьаммадний гечдар доьхуш бен ламаз дина дацара ша. Яъни и Хьаммад Ӏелин стаг хилар, цо шена Ӏилма хьехний дера, цуьнца оццул гӀиллакх далош, Абу Хьанифас боху, Дала къинхетам бойла цунах, и Хьаммад велчхьана дуьйна, шен дений, нанний оцу Хьаммадний доӀа ца деш, цхьа ламаз ца дитинера ша. ЧӀогӀа хьашт болчарний, мутаӀеламашний шен даьхница харжар дукха дезаш хиллера Абу Хьанифа. Цунна чӀогӀа къинхетаме хиллера иза нахаца. Цо шен паргӀат волуш йохка-эцар а еш, цунах баккхалш кечйой, цхьанхьа дӀа а йохьуьйтий, и йохка-эцар а йой, и йохка-эцар юкъа баккхалш дӀа а юхкуш, цуьнца болх лелош хиллера иза. Мухьаддисаш, Ӏилма Ӏамош, хьадис Ӏилма Ӏамош берш, уьш яздеш болу оцу мутаӀеламашна цо харжъеш хиллера шен даьхнех. И ахча царна дӀа а доькъуш, царна харжъеш хиллера цо, царна тӀеюху хӀума а оьцуш хиллера цо, церан хьашташ кхочушдина ша ваьллачул тӀаьхьа тӀедуху хӀуманций, юучу хӀуманций. Цул тӀаьхьа и дисина долу ахча царна кара дӀалуш хиллера цо, харжъе шайна олий. ТӀаккха цо олуш хиллера, шайн хьашташ кхочушде, АллахӀ воцчунна хастам ма белаш. Яъни шена баркаллаш баха уьш дац шуна аша. Цо хӀун олуш хилла: «فإني ما أعطيتكم من مالي شيئا», сайн даьхнех ас шуна хӀумма а ца елла шуна. Яъни кху къахьегна даьккхина даьхни ду иза. ХӀеттехь а оцу Ӏилма Ӏамош болчу нахана и ша харжийча, цо хӀун олуш хилла цаьрга? Шена баркалла ма ала аша. Шена аша баркалла ала хьашт дац шуна. Ара АллахӀ Дала шен карахула шуьга дӀакхачош долу рицкъ ду шуна хӀара. АллахӀ Дала шена йина йолуш долу са шен карахула шуьга дӀакхачийта шена мел балархьама, АллахӀа шун рицкъанаш ду шуна шен карахь хьадалийтина шуьга. АллахӀ Дела ву шуна рицкъ луш верг, «فما في رزق الله حول لغيره». АллахӀ воцчунна и рицкъ хьийзадар цхьанне дац шуна. Яъни ша хӀара шуьга дӀакховдадар хӀара шен рицкъ дац шуна. АллахӀ Дала шега са йойтуш, и са шуна дӀакхачадайта хьалуш рицкъ ду шуна, АллахӀана белаш хастам, ша цу юккъехь шена аша баркалла ала хьашт дац шуна. ЧӀогӀа комаьрша а волуш, къинхетаме а волуш хиллера иза, Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла цунах. И Абу Хьанифа адамашца йолуш йолу юкъаметтиг цуьнан муха хиллера аьлча, тахана вай санна цхьа дегнаш чӀагӀделла нах ца хилла уьш, къинхетаме хилла уьш вовшашца. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «رحماء بينهم، أشداء على الكفار، رحماء بينهم». Керста нахана дуьхьал буьрса чӀогӀа бара уьш, шайна юккъехь кӀеда-мерза, бусулбачу нахаца кӀеда-мерза бара уьш. Оцу Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла цунах, муьлхха стаг цунна тӀехволуш цуьнан мажлисана, охьа а хиъна, цуьнга ладоьгӀна дӀавахча, и стаг хоттуш хиллера цуьнга: мила вара? Цуьнан хӀун хьашт дара? Цуьнан хӀума оьший те? Цуьнга хьовсийша олий. ТӀехволуш муьлхха стаг охьа а хиъна дӀавахча, цуьнца бала кхочуш, яъни оццула церан гӀайгӀа еш. Муьлхха стаг шега цкъа вистхилла волу стаг юха Абу Хьанифас дуьхьал кхаьчча, я и шена дукха, газ дукха хан яьлча, оцу стага хьал хоттуш хиллера, и мича вахана те, цунах хӀума хаьий шуна, могуш вац те, я могуш воцуш ву те, я могуш ву те, я хӀун ду те цуьнан хьал, газ ма дукха хан ю шена иштта хьенех волу, цкъа гинарг цхьаьна хоттуш хиллера Абу Хьанифа. Оццул къинхетаме хилар дуй. Оцу шен шахьар чохь шена вевза а вевзаш волу стаг цомгуш хилла, цунна тӀе воьдуш, ца воьдуш Ӏаш ца хиллера, цунна тӀе а хӀуттий, цунна доӀа а деш хиллера цо, Дала къинхетам бойла царах. Ӏибадат дар чӀогӀа дукха дезаш стаг хиллера иза, шен куьцехьара Дала хаза кхоьллина хаза куьц долуш стаг хилла иза боху, оцу Абу Хьанифа кӀант хилла Хьаммад цӀе йолуш. Оцу Хьаммад кӀант, оцу Абу Хьанифа кӀант Хьаммад боху, шен да хаза юьхь йолуш вара иза, гӀехь юккъерчу барамехь айбевлла вара иза. Ӏатар тохар хаза хьажа яра, чӀогӀа дукха дезаш вара, цундела Ӏатар деттар шен дегӀаца дукха долуш вара иза. Иза дӀаваханчу некъа тӀехь вахана лар юьсуш нахана, тӀехваьлла гӀехь хан яьлча, эцча ваханий хуур долуш хаза хьажа йогӀуш, шен дегӀах хаза хьажа йогӀу хӀума лелош вара иза. Шен бала боцчу хӀуманна цкъа а юха гӀерташ вацара иза. Дукха вист ца хуьлуш, Ӏар дукха долуш вара иза, цхьана хӀуманна хаьттинчун жоп даларний бен а, цкъа а эрна цо хабар дуьйцуш ца хезнера шена. Шен дегӀах лаьцна дуьйцу цо. Иштта Ибнул Мубарак, Дала къинхетам бойла цунах, воккха мухьаддис, Ӏелим саг хилла ву иза, цо аьлла-кх цунах: «ما رأيت رجلا أوقر في مجلسه ولا أحسن سمتا وحلما من أبي حنيفة». Оцу Абу Хьанифатал а мажлисехь тешаме, Делах кхерар чӀогӀа долуш, синтеме паргӀат волуш, тӀаккха кӀеда-мерза волуш стаг мажлисехь нах охьахевшинчу меттехь, и Абу Хьанифат санна стаг гина вацара шена, Ибнул Мубарак, Дала къинхетам бойла царах массарах. Иштта оцу Абу Хьанифатах, тӀаккха Ӏасимун Набил бохучо боху, Абу Ӏасимун Набилас аьлла, и Абу Хьанифа Ватад олий цӀе яккхара шаьш, бӀогӀам олий цӀе яккхара шаьш. Оцу Абу Хьанифатан набахь цхьаболчара бӀогӀам олуш хиллера, цо ламазаш дукха дара. АллахӀ Далла Ӏибадат дар чӀогӀа дукха дезаш хиллера иза, буьйсанаш денъяра, яъни буьйсанна са хиллалц Далла Ӏибадат деш, сужудехь ламазаш деш Ӏаш хиллера иза. ТӀаккха Абу Хьанифас пхьуьйра ламаз дина, оцу пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, оцу пхьуьйра ламаз ша дале эцна долу ламаз царна Ӏуьйра ламаз деш хиллера цо аьлла, деана цунах лаьцна дийцина цхьа дийцар. Яъни, оцу са хиллалц кхин наб ца кхоьтуьйтуш, Ӏибадат деш хиллера цо. Сатаза Ӏуьйра ламаз ша динчул тӀаьхьа дӀа а таьӀий, масех сахьтехь, кхаа, шина, кхаа, деа сахьтехь иштта наб еш хиллера аьлла, деана цунах лаьцна дийцина. Иштта оцу хьолехь волуш 40 шарахь, хӀора буьйсанна ша пхьуьйра ламазан эцна долу ламаз Ӏуьйра ламаз дора цо 40 шарахь аьлла, деана цунах лаьцна дийцина. Башр бин Ибнул Валидас дуьйцу, Абу Юсуфас дийцинера шега. Цо элира, шаьш шиъ цхьана дийнахь базархула хьавеанера, Абу Хьанифа а, Абу Юсуф шаьш шиъ цхьаьна хьавогӀуш вара, цхьана стага олуш хезира Абу Хьанифатан. И Абу Хьанифа цунна вевзаш ца хилла. Иштта Абу Хьанифа ву боху, буса са хиллалц АллахӀан Ӏибадат деш, буса вуьйш вац олуш хезна аьлла. ТӀаккха Абу Хьанифас элира-кх боху Абу Юсуфас, ша уллехь лаьтташ волуш: «ВаллахӀи, аьлла, ша деш доцуш долу хӀума аса нахе дуьйцуьйтур ма дац ша. Хьажахьа аса нахана шех тардилларг. Буса са хиллалц ша ламазехь Ӏаш ву, Ӏибадат деш Ӏаш ву, вуьйш вац буьйсанна са хиллалц, пхьуьйра ламаз, цхьана Ӏуьйра ламаз до бохуш нах дуьйцуш бу, ша и лелош вац. ТӀаккха Дала шега хоттур ма ду, наха и ма бахара хьо варе иштта аьлла, ша и хӀума шех олуьйтур дац», аьлла, цу хенахь тӀелецира цо аьлла, Абу Юсуфас дийцина цунах иза. Иштта цхьадолу Ӏеламчу наха аьлла иза даиман хӀора буьйса дӀа а ца вуьйший, буьйса денъяра карахӀат ду аьлла, цундела Абу Хьанифатехь куц даим ца хилла хила тарло, валлахӀу аӀлам, делахь иштта дийцарш цхьацца некъаш тӀехь даьхкина аьлла цунах лаьцна. Дийнахьа даимна Ӏилма хьоьхуша, шен са еш, йохк-эцарца чувелла волуш, Ӏилма Ӏамадан кӀорге волуш хилира Абу Хьанифа. Дала къинхетам бойла цунах. Делах кхерар чӀогӀа долуш хиллера иза. Къасим ибн МаӀнас боху, Къасим бин МаӀнас ша цхьана дийнахь Абу Хьанифатца вара ша оцу буьйсанна боху, буьйсанна хьала а гӀаьттина, сама а ваьлла, Къуръан аят деша волавелира иза: «بل الساعة موعدهم», къемат де ю-кх Дала царна йинчу агӀо. «بل الساعة موعدهم», къемат де ю-кх Дала царна йинчу агӀо боху. Юха-юха и аят доьшу, юха-юха и аят доьшуш, велха а воьлхуш, Ӏуьйранна сатесира шена. Яъни Абу Хьанифа сама а ваьлла буьйсанна, юха-юха и дош юха-юха бохуш, сатесира шена. Яъни Абу Хьанифа дӀа ца туьйсуш, Делах кхерарна чӀогӀа воьлхуш. Кхерар чӀогӀа долуш, Делах кхерар чӀогӀа долуш, ийман долуш саг хиллера Абу Хьанифа. Цуьнан заман чохь, Абу Хьанифа заманахь, цуьнан шахьарахь, оцу Куфехь цхьа уьстагӀ лачкъийна аьлла хезна хиллера цунна. УьстагӀ лачкъийна аьлла хезча, Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла, уьстагӀий шен лелош болу нах болчу вахара, хӀара ша уьстагӀий лелош ца хилла иза, цундела АллахӀ Дала хӀун боху Къуръан чохь? «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Хуучаьрга хатта, шаьш хууш дацахь. Цундела Абу Хьанифа и уьстагӀий лелочаьрга уьстагӀий хьал хатта вахара. Цо элира уьстагӀий лелош болчу нахе хасбаш деш, уьстагӀий девзаш, церан хьал девзачаьрга: «Мел беха уьстагӀ юккъерчу барамехь?» ХӀоккхул-хӀоккхул шарахь беха уьстагӀ, элира цуьнга. уьстагӀаш лелош волчо. Оцу шерашкахь, уьстагӀ бехаш болчу шераш чохь, оцу Куфехь уьстагӀ жижиг а эцна, уьстагӀ жижиг диъна ца хиллера Абу Хьанифас, и лачкъийна болуш болу уьстагӀ, цуьнан жижиг шех кхетарна кхоьруш. СубхьаналлахӀ, и ду-кх Делах кхерар. И Ӏелам нах муха хилла шуна аьлча, тахана вай дукхахболчара, вай санна, маттехула нахе дийца а дуьйцуш, ша Ӏамал ца еш болчарах ца хиллера. Иза ша дуьйцуш долчух, ша нахана дийцале хьалха тӀулг санна тешна ваьлла вара иза, чӀагӀвелла. Аьчках яьккхина киртигаш санна Ӏелам нах бара уьш. И Ӏилма дезарна, и дууш хиллера цара и Ӏилма, церан кхача бара и Ӏилма. Яъни, тахана вай кхача лохучу хенахь, мацделча наггахь и ламаз дой хьуна дӀа а тоттий, я мийна ваьлчахьана дийр ду-кх аьлла. Яъни, иштта дан мегаш ду иза делахь, церан кхача и Ӏилма дара-кх, цул хьалха даьккхина церан хӀума а дацара. Церан Ӏилманца царна Ӏамал яра, цундела цаьргара беркат дара доккха. ХӀунда? Оцу Ӏилманах беркат царна хӀунда дина Дала? Беркат хӀунда дина царна цунах? Масала, хаттар ду-кх вайга иза. Дера дина, цара оцу шайн Ӏилманца царна Ӏамал йиний дела. Тахана Ӏамал яц, Ӏилма ду нахехь. Дуккха Ӏелам нах бу, Ӏилма дӀадуьйцуш ду нахана, хаза ду, амма лелош саг а вац цхьаккха. Уггар хьалха сайн дегӀе бехк боккхуш боху ас. Лераме бусулба нах, уьш муха нах бара аьлча, хӀара ислам вайга хьакхачийнарш, хӀара ислам дин гал ца даккхийтинарш, бидӀатах, суннат долчух бидӀате ца даккхийта, шайн ницкъ ма-кхоччура дин лардинчарах имамаш бара уьш. АллахӀ Дала къинхетам бойла царах, дика ял лойла царна. Оцу Абу Хьанифаца 8-9 шар чохь уьстагӀ беха аьлча, оцу 8-9 шар чохь уьстагӀ жижиг ца диънера цо, яъни хьарам ду бохуш ца дууш ца Ӏаш хилла иза, иза уьстагӀех мац кхиийна я цхьамма лачкъийна болуш болу уьстагӀ, бабен боьхка а боьхкина, цу жижигах ша кхетарна кхоьруш, АллахӀ дуьхьа. АллахӀ дуьхьа хьарам дерг шен дегӀах ца кхетийта, оцу шубхӀат юкъара дӀавалархьама, оццул хан чохь уьстагӀ жижиг ца диънера цо аьлла, иштта дийцар ду вайн цунах деана. АллахӀ Дала шен хаза хир болу къинхетам бойла цунах, иза Абу Хьанифа собаре стаг хилла, иза собар долчарна юкъахь воккха собаре стаг, дукхах болу Ӏеламнаха хестош ма-хиллара. Иштта и Абу Хьанифа волче цхьана дийнахь цхьа стаг веанера, зиндикъ. Цхьа а Делан дин доцуш волу стаг веанера и волче, цуьнан мажлисе. Нахана юккъахь цунна цхьа Ӏоттаре. И Абу Хьанифа вахьтахь ву ша, хьаш волуьйтур ву ша, яъни, нахе цуьнга ле ца дегӀийта, я шен Ӏилма, говзалла гучуйоккхур ю ша, аьлла цхьа зиндикъ веанера. Яъни философ ву ша, тӀаккха мантикъи ву ша, яъни йоккха логика йолуш философ ву ша, ша цецвоккхур ву Абу Хьанифа аьлла, кхуьнга хаттар дан веана, мажлисе охьа а хиъна, тийна Ӏаш, тебна Ӏаш дара и шайтӀа. Стаг. Оцу стага хӀун элира цуьнга? Абу Хьанифате шен мажлисе охьа а хиъна, Ӏилма хьоьхуш волу, ша цхьа хаттар дан мегар дуй, элира оцу зиндикъо. Абу Хьанифа мегар ду, элира. Иштта цхьа хаттарш дара шега эгна, царна цхьанхьа жоп ца карадора шена, хьо Ӏилма саг вара, хьо вийцина, ахь жоп лур дац те аьлла, сатуьйсуш ма веана ша, хьалхара хаттар дара шега хьоьга. АллахӀ Дела вуй аьлла. АллахӀу акбар. АллахӀ Дела вуй аьлла. Абу Хьанифас: «Ла илахӀа иллаллахӀ. АллахӀ бен кхин Дела ван а вац-кх. Ван а ма ву и, собаре а ву АллахӀ Дела. Ша хилча цхьанне гуш хӀунда вац иза?» — элира цо. Оцу зиндикъо. Делан неӀалт хилла ву. Гуш хӀунда вац и ша валахь? Яъни Абу Хьанифа шен дагахь охьатаӀош ву иза. ХӀинца цунна гуш хила везара иза, йолуш йолу шайга гуш ю, аьлла, фаталист вара ша боху вукхо. Шен хьагучух бен тешаш воцург ву. Тахана дуккха а ма бу вайн нах, ша хилча гуш хӀунда дац бохуш. Цуьнан жоп а Абу Хьанифас делла долу тӀаьхьо хьадала до вайца. И хаттар ду ахь дуьххьарлерниг, элира Абу Хьанифа. Ду. Кхин хӀун ду? ШолгӀа кхин цхьа хаттар дара шен, элира. ХӀун ду? АллахӀ Дала Лавхьул-Махьфуз чу шадолу хӀума дӀаяздина, хир дерг, хилларг шадолу хӀума дӀаяздина дац АллахӀа? Ду, элира. АллахӀа дӀаяздина хилча, ша стаг вийчий, ша къа дичий, Дала ша тӀетаӀийна-кх оцу хӀуманна. Шега тӀаккха хоьттуш хӀума а доцуш, шегахь харжам ца буьтуш Дала тӀетаӀийна, цо яздинарг кхочуш ца дича ша волий, тӀаккха цо яздинчу некъа тӀехь ша дӀавахча, ша бехке хӀунда во, шен жоьжахати цкъа а дан хӀунда лур ду Дала? И ду хьан шолгӀа хаттар? Ду. КхоалгӀа хӀун ду хьан? КхоалгӀа цхьа хаттар дара шен тӀаьххьара, элира зиндикъо. ТӀаьххьара Абу Хьанифа эшна валлий ша бохург ду цуьнан дагахь. ХӀун ду иза? Къуръан чохь АллахӀ Дала жинаш цӀарах кхоьллина бахий? Бах. ЦӀарах кхоьллина жинаш хилча, Ӏеса хилла долу жинаш жоьжахати дохуьйтур ду ма бах Дала? Бахий? Бах. ЦӀарца цӀарна хӀун Ӏазап лур ду, ахь цӀе алсам мел яккхий там хир бац царна. ШайтӀан цӀарах кхоьллина хилча, цӀарца хӀун Ӏазап лур ду цӀарна? Аьлла, хьо велина, элира Абу Хьанифа, велира, элира. Аьтту агӀо лаьтташ кхаба яра цунна, кхийра кхаба. И кхаба хьа а эцна, ластийна оцу зиндикъан коьртах тоьхна, ателла дӀаяхара и кхаба. Даг хьаьжна дохий, цӀий охьатуьйтуш, хьала а иккхина, хьаьдда дӀавахара оцу маьждиг чуьра зиндикъ. ОьгӀаз чӀогӀа ваханера Абу Хьанифа, цуьнан кхаба туьйхира цо. И кхаба тоьхча, велла дӀа а вахана зиндикъ, лакхара волчу къадил къудаташ, къеданаш тӀехь, имамаш тӀехь къеда волуш волчунна тӀе а вахана, аз дан вахара иза зиндикъ, хӀара Абу Хьанифа тӀекхайкхира оцу къедано. ХӀай Абу Хьанифа, хӀокху стагана ахь зулам хӀунда дина, ахь кхуьнан корта бохийна, лазийна, цӀий хьадийтина? ХӀара хӀун зулам ду ахь кхунна динарг, хьоьгара чӀир эца еза ше, элира къадино. Абу Хьанифас элира, оцу стага шега кхоъ хаттар динера шен мажлисехь. Ша оцу кхаа хаттарна цхьа жоп делла. Цхьадолу хеттарш ду шега хӀокху наха деш, элира Абу Хьанифа, ша хӀара санна йолу кхабанаш жоп лур долуш царна. Цхьадолу хаттарш ду шега, ша кхабанна царна жоп луш. Цецвелира цунах имам. Цо элира: «Я Аба Хьанифа, ахь хӀун леладо? Кхабанца муха ло стагана жоп?» «Дика ду делахь, — элира Абу Хьанифас, — ша ала там ма бу. АллахӀа дика динчарах Ӏелам стаг ша волу дела. Шега ладогӀалахь, — элира цо. И стаг гергахь а волуш, теш волуш. ХӀокху стага шега хаьттира, ша хаьттинчунна кхуьнга тешал дойтур ду вайшимма. АллахӀ вуй хаьттира ахь шега?» «Хаьттира ша», — элира вукхо. «И хилча гуш хӀунда вац элира ахь шега?» «Элира ша». «Ша хьайна кхаба тоьхча, хьо лазийна тӀаккха?» — элира Абу Хьанифас. «Лазийна ша», — элира. «Лазийна бах хӀокхо, хӀай къеда. Шен лазар гайтахь хӀокхо. Ахь гайта хӀунда ца гойту хьайн лазар?» — элира Абу Хьанифас. СубхьаналлахӀ. Стаг лазийча лазам мо, кхин цхьанне гой и лазош. Со дегӀ лозуш ву, масала, корта лозуш ву, цхьанне хаалой со дегӀ лазар. Мел атта доп дуй. Цуьнан шен дегӀехь жоп делла цо кхабанна царна. Масалан, АллахӀ волуш ву, и ган йиш йоцуш хӀунда вац аьлла тӀаккха Абу Хьанифас. АллахӀ ван ву, ган йиш йоцуш хӀунда ца хуьлуьйту ахь? Хьайн лазар ду бохуш, хьайн дегӀехь адам ду хьо, Дала кхоьллина адам. Хьайн дегӀехь долу лазар хьан гачдаккхалуш ца хилча хьоьга, ахь хьайн лазар ду бах, цхьанне гайта йиш йолуш дац хьайн. И хьайн дегӀехь долуш долу къайле а ца хууш волу хьо, мича кхийдаш ву Деле? АллахӀ волуш ву, и хьуна хаа ца варар, ахь хьайн дегӀехь долу лазар гойтур дац шена. ШозлагӀниг элира цо. Ахь шега хаьттирий, АллахӀ Дала яздина ма ду массо а хӀума? АллахӀ Дала хьайна харжам а ца битина, цо хьо оцу водарна тӀетаӀийна, и тӀетаӀийна долу хӀума айхьа кхочушдичи, хьо жоьжахати хӀунда вохуьйту аьлла, элирий ахь? Элира. Ша хьайна и кхаба тоьхначу хенахь, и санна кхабанаш кхин ма яра цигахь, хьа а юхатоха аьтто барий хьан цигахь? Толуш ма ю кхаба? Бара шен. Туьйхирий ахь? Ца туьйхира. Хьуна хаьара айхьа и кхаба шена тоьхчи, шен мутаӀеламаш хьо вуьйр ву эццахь йиттина. Кхийравелира хьо царах. Я шена дов дан йиш ма яра хьан, тӀаккха а шен мутаӀеламаш еттар яра хьуна ахь шена дов дича. Эцу шина хӀуманах оза а велла, къедан тӀе вахча цо чӀир оьцур аьлла, хӀара волчу веарий хьо? Веара. ТӀаккха харжам маса бара цигахь Дала хьуна битина? Кхаба тоха а йиш яра хьан, дов дан а йиш яра хьан шена, кхунна тӀе ван а йиш яра хьан, хьуна харжамаш шортта битина, ахь айхьа хаьржина ду хьайна луург. Ахь хаьржина долуш долу хӀума, и кхаба кхетар яздина дара хьуна АллахӀна гергахь. Амма харжам ахь хьайна ца битира боху, кхоъ харжам бара хьуна, хьайна луург ахь хоржу, и санна ду хьуна адамо еш йолу Ӏамал, элира Абу Хьанифас. Стаг таг ве ца бах, АллахӀ тӀехьехна дац и, цо ша харжам царна и ца ве аьтто болушшехь, ницкъ олла, ницкъ бойа, зуламан стаг вуьй, АллахӀ Дала зулам деш вац ша боху. ХӀора дерг ша шен дегӀан деш ду зулам. Цундела хьуна харжамаш битина Дала. Иштта шолгӀа хаттарна жоп делира ша хьуна оцу кхабица. КхозлагӀа хаттар дирий ахь шега? Дира. ЦӀеначу цӀарах кхоьллина боху и Дала Къуръан чохь жинаш боху, царах Ӏеса хилларг жоьжахати дахийтина цӀарца цӀарна хӀун Ӏазап лур ду, элирий ахь? Элира. АллахӀ Дала ша цӀеначу поппарх кхоьллина боху хьуна Адам, и санна йолу кхаба санна йолчу поппарх. И поппар тоьхча хьо лаза хӀунда ву? Хьо ма ву Дала латтах кхоьллина ма боху хьо Дала. Хьо латтах хьан кхоьллина ма ву. Хьо санна долу латтах йина йолу кхаба тоьхча лаза хӀунда вира хьо? ЦӀарца цӀарна Ӏазап дар хӀун ду Дала тӀаккха? وزهق الباطل. Доьхнарг дӀаделира-кх. إن الباطل كان زهوقا, доьхнарг хиллера дӀадер долуш. Даимна хӀара дуьне лаьтташ мел ду, доьхнарг дӀадолуш ду, иншааллахӀ, и дӀадолуш ма-хиллара, доьхна долу хӀума дӀадолуш ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, доьхнарг дӀадер долуш хиллера. Иштта Абу Хьанифа и зиндикъа оцу кхабан жоп делира. Тахана бара дуккха нах оцу кхабанаш жоп дала дезаш. Церан хьан хаттар дешнехь, оцу хьаьжа юккъе кхаба тухуша, оцу хаттаршна кхабанаш жоп дала дезаш, тахана а хаало вайн цхьаболу нах. Иштта и Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла цунах, собаре саг хиллера иза, амма ша собарха шен дозане кхачийта хьикмат дӀалуш хиллера цо оцу кхабанца делларг санна. Дала къинхетам бойла оцу Абу Хьанифах. Иштта гӀийбатаххий, нахана лерах чӀогӀа хийра хиллера, яъни цхьана гӀийбат деш нахана луьйш стаг ца хиллера Абу Хьанифа. Суфьян Савричо, Дала къинхетам бойла, цо аьллера, и Абу Хьанифа санна гӀийбат ца деш, нахана ца дуьйш, атталла шен мостагӀчунна гӀийбат ца деш, шеца мостагӀалла Ӏоттар еш болчу нахана гӀийбат ца деш стаг и бен гина вацара шена аьлла, цунна тешалла динера Суфьян Савричо, Дала къинхетам бойла цунах, воккха мухьаддис волуш, Ӏеламнахана гергахь воккха вевзаш волуш Ӏелам саг ву Суфьян Саври, цо тешалла динера шен мостагӀчунна тӀехьаш лийна халахетар дийр доцуш, оццул оьзда гӀиллакх долуш стаг вара и Абу Хьанифа. Иштта АллахӀ Дала цуьнан диканашха дика кхачийна вайн, вай хила деза, лераме бусулба нах, вешан имамаш бевзаш, церан Ӏилманах асар хуьлуш, цара муха дӀабаьхьна ислам некъ, цара муха къахьегна, цара шайгара бина и болх я ца бина, я АллахӀа царна тавфикъ делла, и хӀунда делла царна тавфикъ, уьш хиллий дера АллахӀа дин толош, АллахӀ Дала ма боху, ша толавахь, ша толор ду шу. Яъни шен дин аша толадахь, ша гӀо дийр ду шуна боху АллахӀ. АллахӀ Дала адамашкара хьал хуьйцуш дац, адамаш шайн догӀмашкахь хийцадаллалц. АллахӀа Къуръан чохь ма аьлла, АллахӀ ша хуьйцур долуш вац цхьанне къаьмнашкара, адамашкара хьал, и нах шайн догӀмашкахь хийцабаллалц. Уьш шайн догӀмашкахь хийца а белла, шайн вон дерг дӀа а даьккхина, цӀена долуш долчу хӀуманаш шаьш матта тӀехь дуьйцург дага чохь а долуш, оцу шайн дага чохь дерг маттаца а долуш, цхьа а шалхо а йоцуш, и нах хиллий дера, церан Ӏакъида, церан якъин чӀогӀа хиллий дера, АллахӀ Дала делла царна тавфикъ делла, и беркат делла царна. Иштта Дала къинхетам бойла царах, оцу Ӏеламчу нахана луьйш нах карабо вайн тахана. Оцу Ӏеламчу нахана Абу Хьанифатна, Маликна, ШафиӀичунна, Ахьмадна, АллахӀа къинхетам бойла царах. Кхин царал тӀаьхьабаьхкина болу Ӏелам нах а, массане а вуьйш, дуккха а ГӀазали хир ву царах. ТӀаккха Ибну Таймия, Ибнул Къаййим Джовзи, Ибнул Къаййим, Ибну Касир, иштта болу Ӏеламчу нахана Ӏиттарш еш, цаьргахь хӀуманаш дуьйцуш, уьш цхьаверг-м царах керстанал дан а гӀерташ, уьш дин чуьра арабовлийта а гӀерташ, цхьацца къамелаш хезна вайн цхьацца агӀонашкара. СубхьаналлахӀ! Ма йоккха жехӀлалла иза, ма йоккха сонталла, Ӏовдалалла иза. Оцу Ӏеламчу нахана лелаш шен догӀа дан чу, шен дегӀаца оцу Ӏеламчу нахана лер и гӀийбат дарна чу ваьллачунна мел йоккха дакъазалла ю-кх. Тахана вайн го-кх уьш, вайн юкъахь лела-кх уьш, оцу баккхийчу имамашна, Ӏеламчу нахана, царна тӀехь доцург дийцарца шайн меттанаш хьадаьстина нах. АллахӀ Дала лардойла вай царах. Царна хӀун хир ду? Царна хӀун ду хаьий шуна? АллахӀ Дала и санна болчу нахана тӀаьхье вон йийр йолуш ю, оцу Ӏеламчу нахана лерца, оцу Ӏеламчу нахана доцурш дийцарш. Тахана мила ву вайна юкъахь и царна луьйш берш, оцу Ӏеламчу нахана Ӏиттарш еш болчарах мила ву, церан Ӏилман мархьалате, церан Ӏилман дарже кхаьчна дуьйцуш дуй те цо иза? Цаьрга кхаьчна долу дарж, цаьрга кхаьчна долу дарж хӀун ду? Ӏилма Ӏамадарца ма ду, пайхамар Ӏалайхиссалам ма аьлла, Ӏилма Ӏамадарца ду. И Ӏама а дина, уьш санна тӀекхиа а гӀиртина, цара санна шайн дахаран ницкъ оцу Ӏилман дӀа а белла, дуьйций техьа, царна тӀехьаш луьйш, царна и хӀуманаш дуьйцуш болчу наха? Ца дуьйцу, валлахӀи. Ца дуьйцу, валлахӀи. Царна хуучун эзархула дакъа шен дахаре Ӏамийна доцург хуьлу-кх и дуьйцуш верг. АллахӀ Дала вайн дихкина ма дара оцу Ӏеламчу нахаца вон хилар, Ӏеламнехан лерам ца бар, царна тӀехьаш лер, вайн хьарам дина дихкина ма дара. АллахӀ Дала муха аьлла, Сахьихьул Бухари чохь Абу ХӀурайратах дийцина хьадис ма-хиллара, Дала къинхетам бойла цунах, къудсий хьадисехь АллахӀа боху, пайхамар Ӏалайхиссалам дийцина хьадис ду, Бухари чохь деана долуш: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Милла велахь шен эвлаяаца тӀом хьебинарг, боху Дала, ша цуьнца тӀом хьебина. Шен эвлаяашца мостагӀалла хьединарг, ша цуьнца тӀом дӀахьебина-кх, боху АллахӀ Дала. ХӀара хьадис къудси долуш Сахьихь Бухари чохь деана ду. Иштта цуьнан хьадисана шархь деш и эвлаяаш муьлш бу, ШафиӀичо хьааьлла, Дала къинхетам бойла цунах, «إن لم يكن الفقهاء في», ШафиӀичо аьлла ду иза, Дала къинхетам бойла цунах, «إن لم يكن الفقهاء العاملون هم أولياء الله، فليس لله في أرضه ولي». ШафиӀичин дош ду шуна. И фикъхӀ Ӏамош, и Ӏилма Ӏамош, оцу Ӏилманца шаьш Ӏамийна долу Ӏилманца Ӏамал еш болу Ӏелам нах, уьш эвлаяаш бацахь, хӀокху лаьттахь цхьа а эвлаяъ ван а вац шуна. ШафиӀичо аьлла дош ду иза. Эвлаяъ Ӏилма Ӏама а деш, оцу шен Ӏилманца Къуръан, суннат, Къуръан, суннат, АллахӀа дин хӀун ду? قال الله، قال رسوله، قال الصحابة، ليس بالتمويه. Дин хӀун ду? АллахӀа аьлларг ду, Ӏазза ва Джалла, Къуръан ду иза. АллахӀа аьлларг. Суннат ду и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгара сахьихь хьадеанарг. Асхьабаша аьлларг ду иза. ХӀокху имамаша оцу Къуръан чуьра, суннат чуьра, оцу Ӏилманца бахьс йина, цуьнца охьадиллинарг ду и Ӏилма. И ду Ӏилма. И Ӏилма дӀа а даржош, оцу Ӏилманца Ӏамал еш болу нах, боху ШафиӀичо, уьш бу эвлаяаш. Уьш бацахь, дуьнен тӀехь бан а бац цхьа а эвлаяъ, боху ШафиӀичо. Уьш бу эвлаяаш. Лераме бусулба нах, Къуръан чохь Дала ма аьлла: «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Шуна хуучун хаийла шен гергара нах, царна кхерам бац шуна, уьш гӀайгӀане бийр бац ша. И Ӏилма Ӏамош, и Ӏилма дӀалуш, и Ӏилма дууш, оцу Ӏилманца Ӏамал еш, хӀара ислам дин, суннат хидмат еш берш бу шуна уьш. АллахӀ Дала царна кхерам бац, уьш гӀайгӀане бийр бац ша, боху, Ӏазза ва Джалла, сийдолчу АллахӀ Дала. Уьш бу-кх уьш бакъдолуш эвлаяаш, уьш бу-кх уьш Ӏелам нах, уьш бу-кх уьш дика нах а. Лераме бусулба нах. Ибн Ӏасакира хӀун боху, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах: «اعلم», хьуна дӀахаийла-кх, боху, «أن لحوم العلماء مسمومة». Шуна дӀахаийла, хӀай лераме бусулба нах, Ӏеламчу нехан жижиг дӀовш тоьхна ду шуна. И боху хӀун ду? АллахӀ Дала гӀийбат дар хьайн бусулба вешин жижиг даар ду боху. Цу тӀе а доьгӀна боху Ибн Ӏасакирс: церан жижиг ма даалаш, яъни гӀийбат ма делаш цхьанне Ӏеламчу нахана. Аша гӀийбат дахь, церан жижигаш дӀовш тоьхна ду шуна. Яъни, оцу Ӏеламчу нехан жижигаш дӀовш тоьхна ду шуна боху, оцу Ӏеламчу нахана лен шу чу долахь, церан жижиг дууш дерш ма дай вай Далла гергахь царна лен дуьйладелча. И жижиг дӀовш тоьхна ду шуна. ДӀовш тоьхна жижиг цхьаммо дуур дац, яъни цунах лийр ву боху маьӀна ду. Цундела кхидӀа хӀун аьлла цо: «اعلم أن لحوم العلماء مسمومة». Ӏеламчу нехан жижиг дӀовш тоьхна дуй дӀахаалаш шуна. «وأن عادة الله في هتك أستار منتقصيهم معلومة، وأن من أطلق لسانه في العلماء بالسلب بلاه الله قبل موته بموت القلب». Ибн Ӏасакирс боху, Дала къинхетам бойла цунах. Шуна дӀахаийла, боху цо, Ӏеламчу нехан делхамийн жижигаш дӀовш тоьхна ду шуна. Яъни, царна лен ма лелаш боху маьӀна ду иза. АллахӀ Делан суннат ду, цуьнан Ӏадат лелош ду Дала, шен Ӏеламчу нахана доцург дийцарций, царна лерций шен мотт хьабаьстинарг, «بلاه الله قبل موته بموت القلب». АллахӀ Дала и стагана бала лур ма бу, и валале хьалха цуьнан дог далийтарца, العياذ بالله. Цуьнан дог Дала долуьйтур ду, яъни цу чу ийман ца долуш, цу чу диканиг ца долуш, цу чу къинхетам ца болуш, и дог дахкаделла а долуш, и валале хьалха оцу дагана Дала цамгар тухур ю шуна, Ӏеламчу нахана лерца шен мотт хьабаьстинчарна. Ибн Ӏасакира аьлла дешнаш ду уьш. Иза хӀора стагана цуьнан правила хила езаш ю, хьаьжкӀа дӀаяздина. Ӏеламчу нехан жижигаш дӀовш тоьхна ду. Царна лен мегар дац. Дала къинхетам бойла-кх. АллахӀ Дала къинхетам бойла-кх. Вайна Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хьадеана дин нисдан гӀерташ, цӀандеш, тадеш, шайга хьакхаьчна долчу хьадисаца, Ӏилманца, фикъханца къа а хьегна болуш Абу Хьанифа, Малик, ШафиӀи, Ахьмад бин Хьанбал, ГӀазали, Ибну Таймия, Ибнул Къаййим Джавзи, Ибнул Къаййим, Ибну Касир, кхин а вайна цӀераш дага а ца боху, Суфьян Саври, Ӏуяйни, Массо а царах АллахӀ Дала къинхетам бойла, хьалераме бусулба нах. Цаьргахь гӀалат долу хӀума, я, масала, цаьргахь нийса ца доьжна долу хӀума, я хьадис заӀиф цара далийнехь, Ӏеламчу нахана хьакарадо иза. Цуьнгахь вайна сахьихь дерг хьадалийчи, вай сутур хила деза оцу сахьихь долчуьнца Ӏамал ян. ХӀунда аьлча оцу имамашах цхьаьллиг цхьаъ ца хилла мутаӀассиб. И бохург хӀун ду? Иза шен мазхӀабан фанат ца хилла, хӀара доцург дан а дац шуна ца аьлла шуна цхьанний имам. Муьлхха мазхӀаб чохь и деанехь, и масъала сахьихь долуш царах деанарг, иза цара шайн мазхӀаб ду аьлла. Цундела вайна сахьихь долуш долу бух, муьлххачу бухера сахьихь долуш долчу хьадис тӀера, муьлххачу мел диъ мазхӀаб чохь, оцу виъ имамах цхьамма аьлла иза, оцу виъаннех а уггар сахьихь долуш долу хьадис царна герга дерг деачи, иза хьаэца деза вай. МутаӀассибаш хила ца деза вай. ХӀокху чуьра аравала а ца мега, хӀокху чуьра дехьаваьлча хӀокхунна бала буссур бу, хӀокху чуьра такълид дан мегаш даций бохуш, иза хӀума дицдан деза. ХӀунда такълид дан мегаш ду, цуьнга хьашт далахь, цуьнан далил шена девзаш далахь, кхуьнан далилал, цхьамма имамо далийна долуш долу далилал сахьихь долуш кхин далил деанехь, цуьнгара и хьаоьцур ду. И ю и манхӀаж, и бу бусулбачу нехан некъ. Оцу виъ имамах цхьаммо ца аьлла шуна, шена тӀехь ваза, шена тӀехь ца ваьзна дакъазавер ву ца аьлла шуна. Цхьамме имамо, уьш тӀехьабаьхкина мутаӀассибаш, фанаташ, шаьш шайгара долийна, ифтира ю оцу Ӏеламчу нахана тӀехь. И Ӏелам нах цӀена бу шуна цара дуьйцуш долчу хӀуманех. И Ӏелам нах, АллахӀ Дала шен хаза хир болу къинхетам бойла цунах. Царах массарах а, иштта, Абу Хьанифатан дуккха Ӏеламчу наха мадхь йина, хастийна иза, и муха Ӏелам стаг вара вуьйцуш. ТӀаккха Суфьян ибн Ӏуяйнас боху, Дала къинхетам бойла цунах: «ما رأيت عيني مثل أبي حنيفة». Абу Хьанифа санна волуш волу къонах шен бӀаьрга вайна а вацара шена аьлла. Суфьян бин Ӏуяйнас боху иза. Ибн Ӏабдул-Барр, имам Ибн Ӏабдул-Баррс мадхь йина цуьнан, Абу Дауд, Дала къинхетам бойла царах, сахьибус-Сунан, Сунан Абу Дауд яздина волуш волу Абу Дауд, хьадисаш гулдина волу, цо хастийна: «أبو حنيفة كان إماما، وإن مالك كان إماما، وإن الشافعي كان إماما», бохуш, Абу Дауд, Абу Хьанифа, Малик, ШафиӀи, бакъболу имамаш бара уьш бохуш, уьш хасточу меттехь Абу Хьанифа хастийна, оцу Абу Дауд, Дала къинхетам бойла царах, ЗахӀабичо хьахийна иза, Дала къинхетам бойла царах массарах а. Иштта дуккха а, дуккха а Ӏеламчу наха хастийна иза, цуьнан дика хир йолу Ӏамалш санна. АллахӀ Дала дика хир болу диканца бекхам бойла оцу Абу Хьанифатна, иштта хила мел болчу Ӏеламчу нахана шайн Ӏилманца Ӏамал еш хила болуш болу. И Абу Хьанифа, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, иза ша ослунгахь бухера Кабул олуш йолу Афганистан, тахана йолуш йолу Афганистан гӀала, оцу Кабул шахьарера хилла ша ослунгара, амма жима волчу хенахь да-нана цига Куфе хьадеана, цигахь кхиа а кхиъна, цигахь Ӏеламчу нахера Ӏилма а оьцуш ваьхна ву иза. Кхин хӀумма ца хилча вайна тоьар дара, кхачаме дара оцу Абу Хьанифатах, цунах луьйш долу меттанаш хьа ца даста цхьаболчу наха. ХӀунда аьлча Абу Хьанифат вайна кхачаме ма дара, уггар дика хир болу асхьабашка вина ма ву иза. Анас бин Малик 700 сов гина шена аьлла меттиг ма ю Абу Хьанифас, Дала къинхетам бойла. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьаб волуш, цуьнца лелла а волуш, Мухьаммадца, Ӏалайхиссалам, оцу пайхамарца, цуьнан хьадисаш гулдина волуш волу Анас бин Малик масуьттаза дуккхаза гина шена аьлла Абу Хьанифас. Иштта Ӏабдулла бин Авс, СахӀл бин СаӀд, и кхоъ асхьаб шен бӀаьрга хьагина, цаьрца къамел дина ву ша аьлла Абу Хьанифат, Дала къинхетам бойла цунах. Иза а тоьар ма дара бусулбачу нахана, вайна Ӏелам нах муха нах хилла хаьа, уьш муха Делах кхоьруш нах хилла. Боккха тобано уггар дика хир болу табиӀинаш хилла ву иза, уггар дика хир болу гӀарабевлла болчу табиӀинаш ву аьлла Абу Хьанифа, табиӀинаш муьлш бу аьлчахь, асхьабаш гина, цаьргара Ӏилма эцна болу нах, Ӏелам нахах табиӀинаш олу, Дала къинхетам бойла асхьабех а, цу табиӀинашах, царна тӀехь мел боху салафашха, АллахӀ Дала къинхетам бойла церан некъа тӀехь хьан мел бохуша, оцу Мухьаммад дин чохьа ла илаха иллаллахӀ матто олуш, матта чохь дерг дага чохь долуш, и ла илаха иллаллахӀ байракхаш шайца дӀахьуш болчу нах, АллахӀ Дала къинхетам бойла тахана дуьненахь, кхана къематчу дийнахь а. Кхин хӀумма ца хилчи, АллахӀ Дала дика йина йолчу заман чохь хилла ву-кх иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана ма-хиллара, Ӏимран бин Хьусайнца дийцина долу хьадисехь: «خير القرون قرني». Ша уггар дика хир йолу зама ша волу хан ю шуна, аьлла Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم الذين يلونهم, цул тӀаьхьа дика хилла йолу зама царна тӀаьхьа богӀуш ю шуна. ثم الذين يلونهم, цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа богӀу хан ю шуна дика. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша волу хан уггар дика хан ю боху, цул тӀаьхьа шен хулафау-рашидинаш болу хан ю, асхьабаш болу хан, цул тӀаьхьа Абу Хьанифа, Малик, Анас, ШафиӀи, Малик бин Анас, ШафиӀи, Ахьмад бин Хьанбал, уьш оцу берриг цхьана заманахь хилла бу. ТӀаккха Абу Хьанифа, Малик цхьана заманчу хилла ву, вайн ма хаьара, ШафиӀи, Дала къинхетам бойла, Малики мутаӀелим хилла ву, Ахьмад бин Хьанбал ШафиӀичун мутаӀелим хилла бу. Уьш берриге пайхамар йийцина йолуш йолу уггар хазачу хенахь хилла бу. Уггар дика хан шен умматан ша волу хан ю, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀаваьлча дика хан асхьабаш болу хан ю, цул тӀаьхьа дика хан, кхоалгӀа дика хан пайхамар, Ӏалайхиссалам, юьйцуш йолу и табиӀинаш, вай буьйцуш болу имамаш болу хан. Оцу дикачу хенашкахь хилла уьш. АллахӀ Дала боккха хир болу къинхетам бина вайх, шен дин ша АллахӀ Дала ша лардеш ву аларца. И санна болу Ӏеламчу нахехула АллахӀ Дала шен ислам дин лардина. Юха а само йоьдуш, лераме бусулба нах, кхидӀа а дара вай цхьа кӀеззиг олуш, хӀун ду, муьлххачу мазхӀабехь ша валахь стаг, и бай мазхӀаб дац, хӀара бай мегар дац, кху чуьра хьаэцнарг доцург, дехьа чу а вуьйлуш, кхечу хӀуманаш чуьра мегаш дац бохуш дерг, иза таӀассубул багӀид боху Ӏеламнаха. ОьгӀазе йолуш йолу фанатизм ю иза. И фанатизм адамашкахь мел а бусулба динан барт хуьлуш бац. И бусулба динан барт маца хир бу? Нийса долчу хӀуманна тӀехь вай цхьаъ хилахь хир бу-кх барт. Лераме бусулба нах, и Абу Хьанифа, ШафиӀи, Малик, Ахьмад бин Хьанбал, Дала къинхетам бойла царах массарах, цара цхьаммо ца аьлла шуна, тахана царна тӀехь дуьйцуш долчух, уьш цӀена бу шуна. Цара аьлла дац шуна, шен доцург цхьа а дош дац ца аьлла шуна цара, цара и ала там болуш дац шуна, хӀунда аьлча Делах кхерар чаккхенга кхаьчна баккхий хилла болу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо кхиийна болу асхьабаш тӀаьхьа богӀучарах уьш болу дера, царна тӀаьхьа богӀуш болу дера, царна тӀаьхьа бозучарах уьш болу дера. АллахӀа къинхетам бойла царах, вайх массарах а. Иштта, лераме бусулба нах, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо кхиийна болчу тобанашка, царна тӀаьхьа богӀуш болчу некъашца вай дӀадолхахь, вай хир ду-кх декъала хиллачарах. Хир волчу АллахӀ Дала къинхетам бойла Абу Хьанифатах, Маликах, ШафиӀичух, Ахьмадах, массо а Ӏеламчу нахах. Иштта оцу Ӏилманца къа а хоьгуш, шаьш Ӏамош долу Ӏилманца Ӏамал мел еш болу Ӏеламчу нахана АллахӀ Дала шен диканца бекхам бойла. Лераме бусулба нах, АллахӀ Дала къематдийнахь вай хьалагӀатточу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀора а шена дукха безачаьрца гӀовттур ву боху. «المرء مع من أحب» бохуш хьадисехь, хӀора къонах шена дукха безачаьрца хир ву, оцу лекха хир волчу сийлахь волчу вай АллахӀ Дала кхана догӀу долчу къематдийнахь вайн дукха везаш волу Мухьаммад байракх бохьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашца, Абу Хьанифа, Малик, ШафиӀи, Ахьмад, оцу баккхий имамашца, вайн дукха безаш болу цаьрца гӀовттадойла вай, оцу лекха хир волчу Дала диканца бекхам бойла массо а диканца Ӏилма Ӏамийна, Ӏилма дӀаделла болчу Ӏеламчу нахана, оцу лекха хир волчу Дала церан асаршца вайна а мел лойла, хӀара дахарехь вай дехаш долчу вайша хенаш чохь вайна оьшуш ду шуна, лераме бусулба нах, хӀара вай хилла болу Ӏеламчу нехан, церан дахарах лаьцна дийца, тӀаьхьа тӀейогӀуш йолчу хенахь, иншааллаху таӀала, Дала вайна пурба лахь, тӀаьхьа тӀейогӀучу хенан чохь иштта бу вай хьахийна волуш дӀадуьйлуш ма хьахавара, хӀокху Абу Хьанифа, цунна тӀехь Малик, ШафиӀи, Ахьмадах лаьцна кӀезиг-кӀезиг доцца, царах тахана санна иштта вовшах тоьхна, дийца хьовсур ду вай, ваьшна уьш бовзархьама, цуьнца асар хилийта, вайна уьш муьлш хилла хаийта, вайша ислам хьадохьуш вайга хьакхачийна болу Ӏеламчу нах, уьш муха нах хилла хаа, цаьрца ваьшна нисдала некъ лацархьама, вай уьш буьйцур бу, вайшна Дала пурба ма-даллара. Кху хьехамехь соьгара дика дисделларг, иза АллахӀан къинхетам, комаьршо яра. Кху хьехамехь ледара доьжнарг, гӀийла доьжнарг, вон доьжнарг, иза соьгара дара, шайтӀанера дара иза. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Оцу лекха волу АллахӀ со ларло оцу шайтӀанах, хӀора стаг гӀалат волуш ву, вай гӀалат ваьлларг гӀоле верг, дохко волуш верг ву. Вай лекха волу Дала шен нийса хир болчу новкъа тӀехь нисдойла, АллахӀ Дала суна а, шуна а гечдойла. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.